Oh, Jay. Lu mau kemana tuh pakai peci? Mau fitrah gua. Ih, kan masih lama. Itu buat jaga-jaga aja. Jaga-jaga apa? Biar nggak dikelepakin sama anak-anak. Ci, emang lu dikelepakin mulu? Kelepakin mulu gua sama anak-anak. Kalau gua pernah mengok, kelepakin mulu. Eh, buset. Tuh lu ngomong-ngomong, lu pakai peci gelo banget muka lu. Udah iya. Weh, Jay. No, Fitra mangkongnya si Oja. Dia mah bisa. Ci, emang bisa? Bisa dia. Ci, itu gua mah Ceng Idin, Weh. Fitra. Cang Idin mah, dia mah spesialis mencret sama korongan. Ci, Kalau Fitra mah nggak bisa. nggak bisa berarti tuh. Enggak, dia mah. Udah, ntar gua anterin lu ke ngkongnya si Oja. Ya udah. Ci, gua mah Cang Idin bisa Fitra kali. Enggak, dia mah khusus spesialis korongan doang sama mencret. Kalau Cang Idin mah. Lah, no anak kenapa no ngelamun aja? Woi, Kun. Kenapa lu ngelamun aja? Aduh, ya. Ngelamun aja. Puyeng gua. Kerja pada di lockdown, sampai berhentiin. Mana mau munggahan, belum bersedekahan, aduh. Bapak lagi dah. Baju mah belum punya jasa satu juga. Aduh. Woi, no, ayam gua kemarin ngelamunnya mati. Udah lu ngapain, Ci? Tahu, masih muda ngelamun aja. Iya, ya, parah. Udah lu ayo ikut gua yuk ke pos yuk. Ayo dah. Ayo udah. Ci, sama. Pikirin apa tahu. Tahu anak sih. Setan komputer. Iya, ya lu mati lu. Woi, lagi gua tuh, semangat lo. Woi, Kun. Tuh, ntar anterin si Jajai. Kemana? Fitra. Fitra, Eh buset, gua saya belum udah Fitra ya. Tahu tuh anak. lu buat jaga-jaga aja. Ya security aja jaga-jaga kamu. Jaga-jaga apa emang? Ci. Woi. Waduh, tuh anak main bola jalanan. Buat babetin lu. Main bola jalan-jalanan. Lapangan main bola mah. Daerah bang, pengen ngatur-ngatur aja udah kayak wasit. Ji, punya anak dibilang ngelawan ya. Gua pentil tinggi gede lu. Ji, Udah, Jai, Jai, Siapa Jai. kali anak? Udah Jai, Jai, dia mah anak kecil Jai. Udahlah, jangan ladenin. Ayo kita ke pos. Ayo, ayo, ayo. Eh, buset, pos kotor amat ini. Lah, udah ntar bawa ke laundry. Ih, saya emang lu kira pakaian kotor. Kun tuh, kun, kun, beresin kun. Sama teh kotok kayak pada cici lu biasa main comberan Iya. juga lu. Lu mah biasa ngeberesin teh kotor, ngelapin. Kan makanan dulu itu mah. Iya. Buset, kira-kira ya makanan gua. Ini pos panas amat ini. Udah ya. Buset, siapa itu? Ini apa? Cih, Seh, ya itu, ya itu. cih, itu mah bola yang tadi lagi. Waduh, tuh anak bener-bener ya. Buset ya. Cih, pada kindas sama gua mau dicampak. Cih. Woi, Sini bang, mau saya. lu sih bandel dibilanginya. Kata main bola jangan di jalanan. Udah, Jai, Ih, Jai, Jai, kenapa udah, lagi, udah, kenapa Jai, lagi? Jai, Jai, anak kecil, Jai, anak kecil, kasihan, kasihan. Sana lu, sana lu. Main mulu. Tuh anak sih bandel jasa. Cih, terus saya tuh bang pampengin sama gua. Cih, emaknya ngidam apa kali? Udah, Jai, Jai, udah biarin. Namanya juga anak kecil. Atuh bukan begitu. Lu kayak nggak tahu anak kecil aja. Atuh pun dari tadi sampakin aja. Lu juga sama dulu kecilnya begitu. Lu parah dulu, berak di celana. Buset, buset, parah amat. Lah, gua mau beli kopi dulu lah. Ci, mana lu? Beli kopi, padahal leng-lengan ini lah. Ci, ya udah sana. Gua satu. Kopi nih. Buset, mantep, Jai. Panas-panasnya. Buset! Buset, ini anak bener-bener ya. Kenapa itu? Duh. Kopi belum gua bayar. Buset, tuh anak nyewotin bener Udah, ya. Jai, Jai, Buset, sabar, bukan sabar, begitu. Jai, sabar, Lu sakit sabar. anak kecil lu. Buset, sabar, Bawa Jai. anak gede. Jadi, Ih, lu bendet apa? pala lu. Cih, Cih, bener, sabar aja. Ih. Atuh lu sabar-sabar aja. Sabar, Jai, sabar, Jai. Dia Jangan-jangan ada lu no ya. Buset, ada gua deg-degan amat. Lu parah amat lu. Ada gua mau ada deki. Udah, Mirip udah. mukanya sama lu. Ih, parah. Saya panas-panas. Udah, sabar, sabar, Jai. Udah, Sabar, diam. sabar, sabar, Jai. Sabar. Sabarin aja udah. Gua ngopi kagak jadi. Sabar, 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 setan, anak kecil aja kak. Udah lu parah amat. Udah, biarin, biarin, sabar, sabar, sabar. Tuh. Sabar, sabar, sabar. Ya ilah, ini anak. Marah-marah ya. Ya, ya, iya ilah. Ih. Ya, ya, udah. Buset. Ini lu romana gue liat upluk amat kongkonya daripada dapat arisan kali mah. Arisan pala lu hijau. Buset tuh gua ngopi ditumpahin. Ya, udah, Mana udah, belum Jai. dibayar. Sabar, Jai, sabar, sabar, sabar. Udah, Kopi. Jai. Pala gua disampakin Kopi aja. Kata gue mah pada dapat arisan kali lu roman receh teh uplek jasa. Udah, Jai. Udah, biar. Tuh, gue pengen duduk dulu nih. Tuh gua pengen duduk dulu nih. Apa nih? Tih, anak nyosor-nyosor Ayo aja kali, kuyuk Wak. Bos. Siapa nyosor lu? Tuh, gua mah bola ini bola siapa ini? Keserimpet gua nih. Duh, suwe amat gua hari ini. Hari apa emang ini? Tih, Bola siapa emang nih? Nih apa-apa kebolaan ini. Itu masih ojak bolanya. Jasa Lu ngapa dah, Ci marah-marah mulu. Udah sabar, napa sabar. Sewot gua dari tadi. Iya, anak. Marah-marah ya. No, dia orangnya no, no yang Weh, kerja weh, dia weh. bintangnya udah dia no. Udah, No, jangan, buset, jangan, aku jangan, bukan main. sabar, bener. Sabar, Tih, buset, buset, sabar, udah, jangan, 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 jangan. jangan, Udah, udah tiga kali, udah tiga kali lu mah baru sekali. Kesewotan gua urin garam lu. Lu baru sekali. Kenapa bukan begitu? Udah anak kecil Gitu, udah bener anak kecil. Gua parahin anak. Udah. Paranin tuh. Bang, gua parahin. Paranin. Gua punya bangosan amat, Bang. Weh, weh, Bang, jangan, Bang, anak kecil. Weh, lu biji salak. Ini bola lu. Ya, Udah, lu ikut gua lu. Waduh, si Gebun diapain dulu? Jangan-jangan disentilin, Jak. Wah, bilang aja yuk. Yo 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 yo. Nih dia nih bangor nih dibilangnya nih. Udah, jangan, udah, biarin, Bang, kecil. Udah biarin, biarin. Sini nih, tanya nih. Ini lu. Ngomong-ngomong, bandel amat jadi orang, nggak punya bongosan jasa jadi anak tuh. Namanya anak kecil. Nggak tuh ada juga, ngapain aja kek lu sono? Bantu-bantu malu, ngejak kue kek, ngejak apa kek, ngepel kek, apa kek. Laki, bukan cewek. Cih, itu kenapa? Kuliah, kuliah, kuliah. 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 Ngapa lu kegembelan aja kayak kembang badot? Jak, Bang Kinan mah nggak galak. Kuliah aja lah. Aduh, ini anak anggur berbisik kayak lagu Elvi Sukesi. Emang lu ada apa? Kuliah, kuliah. Tiga gemberan aja kagak kambing badot. Ada apa emang? Sama gua ya. Ada apa emang? Mau apa lu, Jak? Gegemberan ayah? Nah, si Geben disentilin aja sama Bang Jaja ya, sama Bang Kentong. Ya, yang bener lah. Jangan ngelega-lega gua ayah. Iya, Po, bener. Kalau kagak percaya, tanya aja tuh Adul. Iya, Po, bener. Bang, itu anak dijiwirin orang. Lu diam ayah. Atau orang melihat berdarah panggano. Si Gebennya kali yang cerigi. Emang dia mah anak kecerigi, anak kita malah. Boleh jadi gua orang pada kagak biasa sama dia. Jepen lu jadi ngebelain orang, Bang. Bilang aja lu takut. Gua bukannya takut. Atau lu pentauan diri. Dia geroyokan. Gua sendirian. Entah kalau misalkan gua digayor, zaman awak gua kecil, dia mah kada-kada jasa itu. Ah, banyak alasan lu, Bang. Bilang aja lu takut. Udah yuk, Jak. Dul, anterin gua. Ya. Pejak, emang kenapa si Geben disentilin ayah? Oh no, Bang Jaja ngomel-ngomel melulu kayak orang gila. Yaudah, yuk kita samperin. Bukan, Po, si Geben lagi dipegangin. Waduh, iya anak gua diberam-beram sialan tuh anak. Udah, awas lah. Udah, ya besok-besok mah jangan main bola di situ lagi. Main mah di perumputan ke dia mana ke jenis itu. Ada ular. Kenapa? Enak buat dimainin sama lu. Dari gigit tetanus. Waduh, iya anak gua udah diberamen. Woi, anak gua diapain no? Biangannya datang lo, biangannya. Ini kalau nyarapnya kalau jengking. Diapain itu anak gua? Ih, kagak, Po. Kagak. Tuh, tangan lu megangin pala anak gua ya. Cih, kagak, Po. Orang kita cuma ngebilangin doang. Supaya jangan main bola di situ. Kalau kagak percaya mah, tanyain lu anak-anak di belakang. Cih, anak kemana ini? Woi, tuh. Wah, banyak alasan lu. Aduh!